reaktoris võib toimuda mitu reaktsiooni samaaegselt. Täna vaatame ühe näide läbi, kuidas me saame modelleerida sellist olukorda. Taustaks keemiatööstuses kasutame päris palju nafta toorainena. Aga selleks, et meie tootmine oleks jätkusuutlikum, otsitakse viise kemikaalide tootmiseks hoopis taastuvatest allikatest. Biomass on üks näide taastuvast allikast, milles me võiksime tulevikus rohkem kemikaale toota. Sorbitool on üks aine, mida on võimalik toota selluloosist. Ja sorbitool on hea vaheprodukt, kuna sellest võib omakorda toota päris palju erinevaid produkte. Näiteks on leitud, et on võimalik toota 1,4-anhydro-D-sorbitooli. Ja seda tehakse kuumutades sorbitooli vees kõrgel temperatuuril. Aga, nagu me võime siit reaktsiooniskeemis näha, toimuvad mitu muud reaktsiooni samaaegselt. Esiteks on mõned paralleelsed reaktsioonid, mis toimuvad, kuna sorbitool laguneb K2,5-anhydro-D-sorbitooliks ja 1,5-anhydro-D-sorbitooliks. Lisaks, se 1,4-anhydro-D-sorbitool võib edesi reageerida moodustades isosorbiidi, ja kõik need ained võivad laguneda või polymeriseerida. Ja kõik need reaktsioonid vähendavad meie saagist. Nüüd, praegune ülesanne on, et kui on 10-liitrine segureaktor, mis peaks olema siseneva voo maht kulu selleks, et 1,4-anhydro-D-sorbitooli saagis oleks 40%. Ja alustuseks defineerime mõned tähed nende nimede jaoks või kemikaalide nimede jaoks. Siis on lihtsam kirjutada pärast. Siis aine A on D-sorbitool. Siis see 1,4-anhydro-D-sorbitool panna tähistame B-tähega. 2,5-anhydro-D-sorbitool on C ja D on isosorbiid. Ja samuti on vaja kahte paketti, nõmpi ja gecko. Siis importime neid. Nüüd kohe alguses me saaksime arvutada aine B koncentratsioon seal reaktoris, kuna me teame juba, et saagis peab olema 40%. Esiteks paneme kirja. Lähtaine või selle reagenti koncentratsioon alguses. 1,5 mol/liitris. Ja saagis, mida me taame, 0,4. Siis aine B koncentratsioon peab olema annitsalt saagis korta alg koncentratsioon. Ja võime isegi seda printida. Nüüd on vaja arvutada teiste ainete koncentratsioonid ja siseneva voo mahtkulu. Ja seda me saame teha mol-bilanssidega, kuna meil on 4 muutjat, mida on vaja arvutada, ja 4 mol-bilanssi. Ja siin tuleb mainida, kuigi siin reaktsiooniskeemis on 5 reaktsiooni näidetud, seda kolmandat reaktsiooni ei ole nii oluline, sellepärast, et see toimub nii palju aeglasemalt kuin teised reaktsioonid. Ja sellepärast me saame selle kõrvale jätte või vahele jätte. Ja siin reaktsioonis meil on, või siin modelis meil on ainult 4 reaktsiooni. Ja 4 mol-bilanssi. Nüüd alustame üldise mol-bilanssiga ja koostame siis esimest modelit või esimest mol-bilanssi aine A jaoks. Siin kun on segureaktor, me eeldame, et töötab stationaarses regiimis, siis ajas mooleid arv ei muuttu. Siis vasakupool on 0. Ja nyt siis meillä on mooleid arv, mis tuleb reaktorisse. Pemol kulu. Ja siis ja siin meillä on 2 reaktsiooni, kun me vaatamme reaktsiooniskeemi. Milles aine A osaleb. Esimene ja teine reaktsioon. Tuletan meeldä, että meidän kolmandat reaktsiooni siin ei arvosta, kuni selle kiirus on niin madal. Siis kun me panemme sen mobilanssi kirja, siis me peemme liitma niitä 2 reaktsiooni kiirus kokku. Siis meillä on esimene reaktsioon. Ja teine reaktsioon. Ja kuna molemma puhul koncentraatio on vähenee,
ehk on reagent, siis meil on siin mõlema juures miinusmärk. Ja siis korrutame reaktori mahuga. Nüüd me saame seda valemit kirja panna konsentratsiooni suhtes, sellepärast, et meil on tegelikult konsentratsiooni antud. Et siis mol kuulu alguses on lihtsalt konsentratsioon alguses korda maht kuulu. Ja samuti same is value reactoris. Ja samuti konsentratsioon reactoris CA korda maht kuulu. Ja nüüd meillä on mahtkulu valmis, mitä on vaja selleksi, että lahendada, vai kun se on yksi parametri, mitä me tahamme leida vai arvotada. Ja siis siinä, kun meillä on kaksi miinusmerkki, me saamme miinusmerkki ette tuua. Ja siis sees. Siin sulkudessa jääb ainult positiivse reaktsiooni kiirused. Ja siis samuti on nyt võimalik lisätä reaktsiooni kiiruse valmiit. Mõlema reaktsiooni jaoks. Siis meillä on reaktsioon 1. Ja se on siis kiiruskonstant 1. Korta. Aina A-konsentraatioon. Ja samuti meillä on reaktion 2, kiiruskonstant 2, korta aina A konsentraatioon. Nyt mobiilens on olemassa aina A jaoks. Teemme samassakoista mobiilensi aina B jaoks. Nyt vaatamme uusi reaktioni skeemi. Ja siinä me voimme nähdä, että aina B osallep kahdessa reaktionissa. Esimerkiksi reaktioni, kanssa me tuodamme aina A vai tännäpä aina B. Ja siis näin tässä reaktionissa se reageeri või kasutakse. Siis kun me koostamme mobilanssi, niin onko aina apuul, ajas se konsentraatioon ei muuttu, siis panemme null vasukul puol. Aine ei sisene reaktorissa siseneva vooga, aga mingi osa lahkub. Siis panemme miinusmerk, kun se value reaktorist. Ja siis on mahtkulu korda konsentraatioon. Ja nyt samoin meillä on kaksi reaktiooni, niin kuin varmaan. Meillä on reaktioon 1 ja minus reaktioon 4, siis neljännessä reaktioonissa aina B on hopis reagent ja korda maht. Okay. Ja nyt me saamme asentaa saman moodi kiirus ja valmiin. Esimerkiksi reaktsiooni jaoks meillä on siis kiiruskonstant, korta aine A-konsentraatioon. Ja nyt neljäs reaktsioonissa meillä on samoin kiiruskonstant, aga siinä on korta B-aine-konsentraatioon, koska se nyt neljäs reaktsioonissa B on reagent. Ja siinä on ollut siis mielessä pitää vai kontrollida stoihiometriat. Kun on antut reaktsioonissa, iga aine stoihiometriallinen koefficient on 1. Me ei pidä mitäkin lisäämään vai sitä stoihiometriallista suhet lisäämään. Aga kui antud reaktsioonissa vai teisessä ylösandessa onkin eteinen stoihiometriallinen, siis sä pidät sitä arvasevat masia kasvatata sitä suhet. Nyt samoin koostamme mobilenssi aine C jaoks. Okay. Ja aine C, se on siis kõrvaprodukt siin. Siin võtame siis jälle siseneva voos ei ole aine see, et see liitsalt value reactorist. Siis see oleks mookulu korda aine see konsentratsioon reactoris. Ja siin meil on aine see jaoks, kun me vaatame sen reaktsiooni skeemi, ainult yksi reaktsioon, mitä me praegu arvostamme. Siis reaktsioon 2. Korda maht. Ja niin onko teiste reagentide puhul, vai teiste aineide puhul, me saamme kirjoittaa välja selle reaktsiooni kiiruse valmiin, siis kiiruskonstant, korda
aine A konsentratsioon. Ja meil on nüüd üks viimane reagent. Samamoodi. See ei sisene reaktorisse. Siis moo kuulu korda aine D konsentratsioon. Ja siin, kui vaatame jälle skeemi, meil on kaks reaktsiooni. Neljas reaktsioon, neljenda reaktsiooniga me toodame isosorbiidi. Ja siis viiendas reaktsioonis isosorbiid laguneb või polymeriseerub. Siis mobiilin siis paneme seda kirja. Meil on neljenda reaktsiooni kiirus. Siis lahutame viienda reaktsiooni kiirus. Ja neid molemmat korda reaktori mahtu. Ja samuti saame siis välja kirjutada või asendada neid reaktsiooni kiirusid kiiruse valemiga. Siis neljenda reaktsiooni kiirus konstant korda aine B konsentratsioon. Ja nüüd viienda reaktsiooni kiirus konstant korda aine D konsentratsioon. Nüüd saame kustutada aukset seda ülismoobilantsi. Ja nüüd meillä on meidän muudella olemas. Meillä on neli ainet ja neli moobilantsi. Ja kun me peamme leivän neli parametri ja neli kom konsentratsiooni ja mahtkulu, me saamme seda tehdä neljä neljä valmiika. Nyt me saamme seda kirja panna Pythonis. Esiteks me saamme võtta lähteä annettest või kirjoittaa sisään neid kineettiliset parametrit, mitä me hiljem vajaa lähevät. Okei, siis esiteks. Aktivaatioonienergia. Ja see oleks siis numpi as array. Sellega me saame luua numpi massiivi. Ja paneme kirja kõik need aktivaatioonienergiat. Siis 127 000 jouli molis, molikohta. Paneme siia kirja meie ühik. Et siis meie ühik on siin joulid molikohta. Ja kun meillä on se joulid molikohta, peamme korruttamaan tuhandega seda arvo, mis tuli sieltä lähteä ylösandesta, kun oli teine yhik. Okei, okay. Teine reaktsioon 166 000, kolmas 195 000 ja neljäs 136 000. Ja järgmisenä on se sagadustekor või A-parameter, Arrhenius'n võrrandijaoks. Ja samamoodi paneme kirja ühik, sen siis tundide kohta. Nyt neid on praegu numpi massiivid, aga kun me kasvatamme gekkod, me peame neid muutma gekko massiivideks, nii et gekkod tunnem neid ära ja võime kasvatada neid edespidi valemites. Siis esiteks paneme kirja, mitu reaktsiooni siin on. Et siin on neli reaktsiooni. Ja sellega me saame siis pärast kasutada syklis, et tehdä mitu sykli me peame tegema. Ja defineerime ka kohe meie gekko modulit. Või seda moduliobjekti. Okei. Okay. Ja nyt me saame hakata seda massiivi tegema, gekko massiivi, siis M gekko moduli jaoks ja array. Se ei defineeri meille vai anna meille numpi massiivi. Ja siis esimese parametrina peame kirjoittaa misigust parametrit või misigust gekko objekti me kasutamme. Praegu me kasutamme, siin on parametrite massiivi, mitte muutujate massiiv. Ja siis paneme M param. Ja siis pärast seda paneme n või reaktsioonide arvu sulgudes ja siin ütleb kekkole mitu kohta või mitu numbrit seal massiivis on. Nüüd sama asja
A-parameetri jaoks. Ja selleks, et eristada neid, kuna need on ikkagi erinevad objektid, ma nimetan neid esimesed massiivid ümber. Ma panen lihtsalt nõmpi juurde. Siis me teeme, et need massiivid olid need, mis on nõmpi massiivid. Ja helium siis, need, mis on helium defineeritud, on gecko massiivid. Nüüd on foorsükkel. Siis teeme seda sükkelit läbi neli korda, kun on neli reaktsiooni ja neli parameetrit. Siis iga kord, iga syklis võtme yhte massiivi parameetri või defineerime yhte massiivi parameetri. Value. Võtme lihtsalt meie numpi massiivist õiget väärtust. Ja sama asja A-parameetri jaoks. Geneetilised parameetrit on olemas, aga on ka teised parameetrit, mis on vajalikud. Defineerime neid ka. Siis esiteks näiteks temperatuur. Ja tuletan meelde, et siin me kasutame siis neid gecko-objektid, või neid gecko-asjad, siin on param, et sellega me saame defineerida parameetrit. Ja siis gecko-mudel saab aru, et see on midagi, mis ei muutu, või tähendab, et see ei ole midagi, mida me otsime, et see on lihtsalt mingi muu parameetri, mida on juba teada. See on graadidest ja see on reaktori temperatuur. Mis ja veel on aine A, alg-konsentratsioon. Aine B-konsentratsioon on meil juba arvotatud. Reaktori maht on teada. Se oli 10 litrit. Paname ühikku kaakirja. Peame arrehenioseen võrrandis ka kasutama gaasikonstantin. Ja ehkä siinä on jouliid, moliid ja kelvini kohta. Nyt all parametrit on jopa defineeritu. Nyt voimme muuttua defineerida. Esiteks, taamme arvotada mahtkulu. Ja siis kaikkide teiste ainette konsentraatsioonid. Nyt me saamme neid meidän valmiid vai modellivalmiid kirjoitada. Panemme neid siia. Siis sitä me teemme sillä gecko equation objektiga. Siis 0 ja siis 2 kordusmerkki. Siis meillä on meidän muuttia v dot, vai se mahtkulu. Korda alg-konsentraatsiooni. Aina A-konsentraatsiooni. Siis samamoodi. Aina A-konsentraatsioon. Väljuvasvuus. Ja siis lautamme kiiruskonstant 1. Ja siinä tuletaan meiltä, että me kasvataan hoppis indeks 0, kuinka sen ensimmäinen reaktsioon, sellaisessa pyytönis numerdaminen alkaa nulliga. Siis kiiruskonstant, kord aina A-konsentraatioon. Ja teine reaktsioon, siis ensimmäisen indeksiga, kord aina A-konsentraatioon. Kord mahtu. Ja samanmoodi saab defineerida kõik neid teised valmiid, mis meillä on modelis. Nyt meillä on kõik mobiilensid olemas. Me peame vielä arvutama ka kiiruskonstantit Arrhenius'e võrrandiga. Nyt me võiksime seda Arrhenius'e võrrandit kohe või otse sisse panna sinna valmiitesse. Mulle ei meeldi seda teha või mulle meeldib eraldi defineerida seda siis sellepärast, et siis on minu jaoks kergem lugeda. Siis me saame esiteks või enne seda defineerida seda
intermediate objektiga. Ja siis siia paneme kirja areenuse võrrandid. Esiteks parameeter A korda eksponentsiaal. Ja siin kasutame seda M-tähti, eks ole, et see ei ole numpi eksponentsiaal võrrand, vaid gecko oma eksponentsiaal funksioon. Siis eksponentsiaal. Ja eksponentsiaalis on siis aktivatsioonienergia miinusmerkiga jagatud gaasikonstantiga jagatud temperatuuriga, kun temperatuur on kelvini, tähendab Celsius, graadida, siis me peame ympärautama vilisema 273, niin et oleks kelvinites. Ja siis siihen alkuses se on kiiruskonstant, mitä me praegu arvotamme. Ja me taamme tehdä sitä 4 korda, kun meillä on 4 reaktsiooni ja 4 siis kiiruskonstantti. Samoin voimme sitä tehdä 4 sykliga. Ja siinä saamme siis alus defineerida vai sitä massiivi. Nyt meillä on muutel olemas, areenuisen verran, ja siis areenuisen verranit vai ne kiiruskonstantit, mitä me arvotamme, kasvatakseen hiljem valmiittessa. Nyt voimme lahendada sitä modelit. Kasvatas solve-funktiooni. Siihen mä panen this false, tähendä, siis se ei näitä meille sitä tuletis, vai sitä, kuidas se lahendaja töyttää. Ja kun se saa täpsemmin nähdä, kuidas lahendaja käy, vai minkit veät, kun ne tulevat, siis se saa panna disp true. Vai liitsot jutse, sitä väliä jättä, se väikimisvariant on true. Ja nyt siinä tavallisella meillä on kasvatanut, vai pidänyt muutamaa sitä i-modi-valikkuut. Panen siihen kirjaan, niin tulee tuota mieltä. Sillä i-modiga me saamme siis muuttaa sitä lahendamisprotseduuri ja lahendavariantti, mitä Gecko kasvataan. Antoin johon me kasvataan i-mode 1. 1 on vaikkimisvalik, että siis me teknikot ei pää sitä siihen kirjapanema. Nyt päälle lahendamista. Peemme liittää printtimme vastaseita. Siis me taamme arvotada mahtkulu, siis printtimme siin mahtkulu. Yhi koleks siis liitrid tunnis. Siis mä kasvatan sitä format-funktiooni. Niin, että on voimallisella sanassa ei lisätä muuttajat. Siis se viidat on parameter, mitä me taamme arvotada. Ja siis tuletan mieltä, kun se on gecko-objekt, mitä pyytäni number, siis me peemme kasvatamme sitä, vai panemme punkt value. Ja siis sillä me saamme kättä pyytänis sitä vertus, mitä me daamme. Ja siis siihen panen sulkudessa index 0, kun se on esimene ja ainoa tekelikon vertus sellaisessa objektissa. Nyt vaatamme uudesti korreksella koodi yle. Alkuisessa me arvotasimme aine B-konsentraatiooni, kun meillä oli juba saagis tiedä. Siis me panimme kirjaa neid all-parameterit, missä meillä on juba lähtö ylösandest. Aktivatsioonienergiat, A, vai sagatusetekor. Ja siis temperatuur, all-konsentraatioonit, maht ja niin edesi. Kui all-parameterit oli juba kirjapandut, siis me hakkasimme muudelit koostama. Esiteksi panimme kirjaa neid muutijat, mitä me tatsimme leida. Mahtkulu ja konsentraatioonit. Ja siis panemme kirjaa neid valmiit vai mobilansit, mitä me olemme koostanut. Nyt voimme salvastada sitä ja lahendada. Nyt kun juoksutamme sitä, siis esiteksi printisimme väliä aine B-konsentraatioon. Ja leemme, että se mahtkulu peaks olemaan 2 litrit tunnissa. Selleksi, että saavutat 40% konversiooniaste. Ja se oli siis näitä sellaisia, kuten sä saat tehdä arvotuksia, siis kun on mitu reaktsiooni, missä toimivat samaaegselt reaktorissa. Poi erinomus on siis se, että reaktsiooni kiirus ja arvotamiseksi ikä ainejauks on vajaa tavallisella koko liittää kaikkide reaktsioonide kiirus ja valmeida. Et siis siinä näiteks aine A-jauks, siis meillä oli 2 reaktsiooni, pidimme molemmat reaktsiooni kiirus ja koko liitma. Aga muidu se käy niin, kuin teiset arvotukset, että panemme neid alkuparametrit kirja, panemme koostamme modelit bilanssidest, ja siis lahendamme. Se kood on olemas GitHubis ja internetis oppikus on ka olemas lahendust kaikiden ende sammudega.